Stella, Stella, Stella di Natale Brilla, brilla e non ti fermare Porta luce in ogni cuor ed amor E colora il mondo intero Canta, canta, canta e Natale Una slitta sta per arrivare E Babbo Natale che ha con sé Doni per tutti bambini là Un bambino nascerà Buon Natale! If you like what you saw, please hit the like button on this video and if you want to see more content just like it, subscribe and click on the bell for notifications. Thanks for watching because we are putting your faith in the news. Grazie.